Hola, Pipo. ¿Cómo estás? Cuchi, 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 cuchi. Él es Pipo, mi perrito, y aquí duerme en su corona. Hay que lavarla, ya está un poquito sucia. ¿Qué haces, Pipo? ¿Quieres una galleta? Cómete tu croqueta. Ahí está. No la quiere. Ah, pero ¿qué tal un huesito? ¿Un huesito, Pipo? Eso sí les gusta. Cómetelo. Como que le da vergüenza si estoy ahí, pero miren, ahí lo trae en la boca. Bueno, en el hocico.